Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара». Уахатәи ҳдырраҭара атема: Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа рсоциалтә ԥсҭазаара. Уажәшьҭа ишәсырдыруеит уаха ҳдырраҭара иаҭааз асасцәа зусҭцәоу: Аслан Барцыц, Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу аексперттә усбарҭа ахантәаҩы, Руслан Аџьба, аџьеи асоциалтә хьчареи рминистр, Адгәыр Лышәба, Аԥсны Апрезидент иадминистрациа ахада ихаҭыԥуаҩ, Дмитри Кьышьмариа, Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран, Рауль Амичба, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра аветеран, иара убас Мизан Зыхәба. Бзиала шәаабеит, ҳасасцәа. Аԥсны аветеранцәа рҟынтәи ҳара иҳауз ашәҟәаҿы иаҳәоит аефир аҿы ҳалацәажәар шырҭаху аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара, рҭагылазаашьа. Убри аҟынтәи аԥхьа аветеранцәа шәахь схы нарханы сшәазҵаарц сҭахуп, иарбан зҵаароу зегь раԥхьаӡа иргылану, иқәшәыргыларц ишәҭаху аветеранцәа, аинвалидцәа рсоциалтә ԥсҭазаара иадҳәаланы? Азҵаара ықәзыргыларц зҭахыда? Нас абыржәы иаахҵәаны иуҳәозар, вопроск ықәыргыланы, вопрос, ответқәа ҟасҵоит ҳәа. Шәара аҭак ҟашәҵаӡом, иарбан зҵаароу иқәшәыргыло? Зегьы сара есымша ателевизор аан сцәажәозгьы, иҵегьы ҳа как-то сара лично абра аҷкәынцәа ҳара еицу ҳазааз, абра ҳцәажәара иахьа измааноу убри ауп, аветеранцәеи ҳареи адәахьы ҳаицәажәоит, Тамшь аизара ҳаман ҳаицәажәеит, ара аплощадь аан ацәажәара ҳаман, нас абри ҳаԥсҭазаашьа аибашьра ашьҭахь, уи иара иахьа мацара акәӡам, акыр ҵуеит, 24 шықәса ҵуеит, на самом деле ичҳауа ҳаауеижьҭеи. Ажәлар рычҳара уаҳа иалҵӡом. Урҭ са сганахь ауаҩы дҵаауазар, аибашьра ааны нас ара зегьы итәоу ҳаибашьит. Иаҭахыз ҟаҳҵеит. Убри нахыс ԥсҭазаарак ҟамлаӡеит 24 шықәса. Убри иҳадырҵеит ҳара, абри шәалацәажәа, абра ажәлар ҳадшәырҳа, ҳара аӡә дҳаршәарцгьы ҳҭахӡам, аӡәы ҳиршәаргьы ҳҭахӡам, аиаша ҳҳәарц ауп иаҳҭаху, аиаша ҳалацәажәарц ауп иаҳҭаху. Аибашьра дуӡӡа анцоз ҳаибашьызар, иахьа. Иарбан гәынамӡароу иаашәырԥшит ишәҭаху? Иабарыгьжьу, иаҳа иабыкәу ахьаа ахьыҟоу аветеранцәа ртәы анаҳҵо? Зехьынџьара. Аветеранцәа урҭ вообще адәахьы иҟоу, абри нас ауаа аиҳабыраан аус зуагьы, урҭ нас ҭыԥқәак рымоуп, егьуп, џьара капеиқәак роуеит, егьиуеит, как-то аԥсуала иуҳәозар, еибарххартә иҟоуп. Егьырҭ адәахьы иҟоу вообще внимание аӡәгьы римҭаӡац, абсолютно аӡәык-ҩыџьак рыда. Иахьа иара ақыҭан ҳахьынхома, городума, иахьакәзаалакгьы иахьатәи абыржәы, иахьатәи аположение убыс иоуп. Амагазин змоугьы уал ықәуп, иаазхәогьы уал иқәуп. Иҭабуп, Дмитри. Рауль, акрацышәҵома аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара иазкны? Шәаԥхьа Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа тәоуп, иабыкәу иаҳа хьаас иаҳа иахьҳамоу? Иахьа иахьҳамоу сара қыҭоуп, қыҭа аҟынтә иааз уаҩуп. Ақыҭаҿы абас нас аамҭа анҳамоу мшк аныцәгьа егьиуа ҳааизоит, ҳаицәажәоит, егьиуеит. Еибаҳҳәои, ани ҳамам, ари ҳамам, ани ҟаҳҵам, зегьы обещание ҳарҭаны, иҳарҭазы акагьы аабом рҳәоит, абыржә сынтәа мацара уҳәозар, Аҭырба ҷкәын аминистр, ақыҭанхамҩа аминистр дықәгыланы, гектарк, гектарк зегь шәзысҳәалоит иҳәаны, дыххаҵоуп, уажәы ҳара ҳқыҭаҿы, именно ҳа ҳқыҭаҿы абри инеины атрактор лықәгыланы изызцәаӷәазгьы ихтын. Уи акы. Нас уи ҳахьӡом рҳәеит, уи шыҟамлоз саргьы издыруан сара аханатәгьы. Избанда, иҟоу здыруеит, Очамчыра 10-15 трактор ахьааз хԥа заҵәык аус руан, уигьы руаӡәк дычмазаҩхан, уигьы аҽаӡәы ирҭан иԥшуагьы, в общем, иҟаз здыруан ишалымҵуаз. Уи ҳахьӡаӡом рҳәан, абылтәы шәаҳҭоит рҳәан, уигьы, хьысҳәо ҽакала ишәымԥхьаӡан, лахь иаԥшны кәац ршон ҳәа абас иҟалеит. Уи зысҳәо шьҭа шәеилышәкаауеит. Иаҳҳәап, изырҭада лахь иаԥшны? Ҳашәҳәар ҟалома? Ус. Иҟоуп убасгьы. Ну, ишәҳәа, ихьӡ, ижәла. Убри ҳара аԥсуаа абас ауп ҳшыҟоу. Изырҭада? Џьгьарда ақыҭа. Лахь иаԥшны, хықәкыла. Сара шәа шәпозициа садгылоит, амала дзусҭо шәҳәа. Изырҭада? Иабеиларгеи аветеранцәа, аветеран ивсны адезертир ирҭама? Иаартны ҳцәажәоит ҳамҳәеи? Аиеи, убригьы ыҟазаргьы ауеит, уи. Нет, иауеит уи. Сара изысҳәо убри ауп, измоу, изырҭаз. Абни хәыҷык ибз цәгьоуп, агьуп ҳәа аӡәык-ҩыџьак налашәеит, егьырҭ, нас уажәы ус анцәа лахьынҵас иҳаманы, ари ҳадаҳтәуп, ари ҳадаҳтәӡам. Зҿышәымҭуеи, нас, ақыҭаҿы убри даҳшәырбаруеи, изықәнагамкәа изырҭаз абылтәы? Ари ҩба. Нас ара ацәгьаҳәара ҳамааӡеит, ара. Нет, ацәгьаҳәара захьӡуи? Аветеран ивсны, Дмитри, саргьы сидгылоит аветеран. Аветеран ивсны изықәнагам ацхыраара ирҭозар, ақыҭаҿ шәааизаны ишәҳәа, изышәымҳәо? Шәызцәыԥхашьои шәара Аԥсны зыхьчоз? Атрактор, асолиаркгьы мацара акәӡам, ара нас. Нас уи еилкаауп, аха нас иара хықәкыла. Ажәақәак исҳәоит, аиеи. Аиеи. Нас абри атәанчарахьы иҟоугьы. Уи зны абжа ҳауит рҳәеит, зны, Шәара аветеранцәа ишәмоуӡо? Исоуит сара, исоуит. Ишәыбрыжьуама убри атәанчахәы шәоуа? Сара ажәы аус ахьызуаз зегьы аганахьалагьы уи аҳа хәыҷык хар сымаӡам, избанда урҭ раасҭа ԥсык сеиӷьуп, МВД аҿы аус зуан абас 22 шықәса инарыхәаԥшуа. Уаҟа уигьы ибжьамҽанлашәоуп ишыҟоу, ишсоуа, аха исоуит, хар сымаӡам. Уи зегь са исыхәоит ҳәа сҳәар, уи мцуп, аха даара. Еилыскааит, Мизан, нас ажәа усҭоит, ҳаҭыр зқәу аиҳабыра рхаҭарнакцәа, нас аибашьра аветеранцәа иахьа ҳаԥсҭазаараҿы ихәшаха иҟоуп ҳҳәар, ателевизор иахәаԥшуагьы агәра ргаӡом, ҳара итәоугьы агәра ҳгаӡом. Убри аҟынтәи шәа шәгәанала иабарыбжьу, ара аинвалидцәа рымацара акәӡам, аԥсуа еибашьҩы, аветеран, ииашаҵәҟьаны, аибашьра ааилгазар, зых иахәазгьы ыҟоуп аӡәык-ҩыџьак, аха, аиеи, шамахамзар, ишазгәарҭаз еиԥш, уи иахьа ажәҩан иҵыҵны имааӡеит, хымԥада, нас уи адезертирцәа мыжда урҭ иаҳа рхы иахәоит, уара, нас уи еилкаауп, усуп, иабарыгҳажьи шәа шәгәанала? Хәлыбзиа, Елеонора, хәлыбзиа, аҩызцәа, ателехәаԥшцәа. Иҭабуп иахьа абра аԥхьара иахьсышәҭаз. Сара сгәаанагара сҳәар сҭахуп. Саргьы ветеранк ҳасабла аибашьра схы аласырхәит, исылшаз ахәҷала сҩызцәа ахьааз срывагылеит. Уи рацәак бзиа избаӡом уи алацәажәара, аха исҳәарц исҭаху раԥхьа инаргыланы убри ауп. Ҳара, сара гәыкала абри аибашьра мшқәа сгәалашәоит, сгәы сыхьуеит иахьагьы, иахьатәи аҭагылазаашьагьы сгәы знархьуагьы ирацәоуп. Раԥхьа инаргыланы ус сҳәар ҟалоит, абри аибашьра иалахәыз рсиақәа даара ирацәахеит иахьа. Убри сара сгәы снархьуеит. Абра сҩызцәа тәоуп, аибашьра иалаз егьиз, убарҭгьы сықәшаҳаҭ ҳәа сгәы иаанагоит. Убри зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳалацәажәахьеит, абри ишԥаҟалеи, ишԥанеи, уара, аибашьраан, иаҳҳәап, ажәыларақәа анаҟаз, хыԥхьаӡарақәа акакәын, уажәы уахәаԥшыр, рсиақәа даараӡа ирацәахеит. Уи акы. Аҩбатәи азҵаара сгәы зҵырхьоу, аиашаны цқьаны, ахәра зоуз, аибашьраан ахәра зоуз, иахьа ахәшәтәырҭаҿы, нас, џьара цхыраарак зҭаху ахәшәқәа рылоума, даҽакалоума, даҽакалоума, убарҭгьы рхыԥхьаӡара даара ирацәахеит. Нас, сара хәыҷык абра санааиуаз, сҩызцәагьы саарацәажәаны, аилкаақәагьы ҟасҵан, раԥхьа инаргыланы, иаҳҳәап, иахьа ацхыраара зҭаху, ну, иҟоуп иахьа, Абра сҩыза ишиҳәаз еиԥш иҟоуп иахьа аибашьра зхы алахәыз, аха зхы ныҟәызго, зымч иахәо, акрызуа, абизнес аума, даҽакоума, ақыҭанхамҩаҿоума, ауаа нхоит, уи зегьыҵәҟьа ас ҳаилыбганы, зегьыҵәҟьа егьаам ҳәа аҳәарагьы иашамзаргьы ҟалап. Уи са сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, шәааи ҳгәалаҳаршәап, аибашьра аамышьҭахь ҳазҭагылаз аамҭа, ҳазҭагылаз аблокада, Гал иҟаз аҭагылазаашьақәа, ҳашьцәагьы уагьы есымша аӡәык-ҩыџьак ишьны, ус аҭагылазаашьа ыҟан, арҭ апартизанцәагьы анахь-арахь, убри зегьы ҳхаҳгеит. Иаҳхаҳгеит апериод, иаҳҳәап, адәахьы, аибашьра аамышьҭахь абра Аҟәа иалаз ижәдыруеит зегьы, Аҟәа ақалақьқәа рыма, автоматқәа рыман аҷкәынцәа, убригьы мҩак ықәҵаны абра МВД уалахәын сукәшоуп, угьы угәалашәозаргьы ҟалап, уигьы рыбџьарқәа ааншәыжь, уара шьҭа аибашьра еилгеит, шьҭа абџьар ныҟәарагьы ҳәа, уигьы уагьы проблема, уигьы маҷ-маҷ иҳаӡбеит. Нас ари аблокада мацәаз ҳанаҭакыз, џьара ҭаҭынкгьы ҳзаамгоз, џьара чашылагьы наҳзаамгоз, ихьанҭыҵәҟьаз аҭагылазаашьа аныҟаз, убысҟангьы ҳара ҳазаҵә ҳаидгылара акәын абри зегьы амҩа ҳақәызҵаз, иахьа иҳамоу аҟынӡа ҳаазгаз. Уи ахәша зегьы иахьышьҭан, Елеонора Сбыхәшоуп иԥҳәан еиԥш, иахьа ахәша зхьушьо ҳәа аҭагылазаашьа умаӡак ҳзеигәырӷьо егьааӡам. Иаҳҳәап, убри асиақәа ртәы уи ахь ҳцар сҭахӡам, избанзар уи еилыргашьа змам усуп. Сара ветеран ҳасабла сгәы знархьо уи аҩ-проблемак сҳәеит. Даҽа проблема уажәы аҵыхәтәан иахьатәи аҭагылазаашьа избоит саргьы, иаҳҳәап, акриминогентә аҭагылазаашьагьы ҳгоит. Уара ҽнак мҵит, ана ак ҟалеит, ара ак ҟалеит, ана ак ҟалеит. Уара, сара сгәы аартны ишәасҳәоит, зегьы ишәаҳар сҭахуп. Ари даара сгәы снархьуеит. Уахынлагьы сызнымцәо ауп, ари са сазхәыцуеит. Уи ари иахьа ҟәарԥ сымоуп, аҳәынҭқар маҵурак сымоуп ҳәа акәӡам. Уи акәӡам иҟоу. Сара сгәы иаанагоит, абри аибашьра аамышьҭахь абра аветеранцәа тәоуп, абри аибашьра аамышьҭахь аиааира аганы ҳҟалар Анцәа иҟынтә ҳашԥанхо, ҳажәҩа ҳаибыҭан агьин, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, акы анс, аӡәы анс дҟалеит, аӡәы ас дҟалеит, уи иара иамоуп, иара аԥсҭазаара ус иамазар ҟалап, аха иахьа сара ишызбо ала, иахьызбо ала, аиаша еибаҳамҳәар, гәыкала аиаша еибаҳамҳәар, даҽа мҩак ҳамаӡам ушьҭа. Ҳаргьы ҳажәо ҳалагеит, ҳаԥхьа игылоу аҿаргьы ҟалеит, убри аҿар идҳарбароуп аиаша амҩа. Амц ҳҳәо, ани даҳжьо, ари даҳжьо, ари хәшаауа, ари даҽакала ус ишамуа агәра згоит. Абра сҩызцәа тәоуп, урҭ, Урҭгьы азҵаара рысҭоит, Мизан, иулшома иаҳа конкретла иабаигҳажьи аветеран? Еиҳарак. Хәлыбзиақәа. Уара иубои уахьахәаԥшуа? Избогь шәасҳәоит, сгәы иаанагогь шәасҳәоит, иара иахьа ҳазеизаз, раԥхьаӡа иргыланы аветеранцәа, аибашьра иалахәыз аветеранцәа, инвалидханы иаанхаз, рыԥсҭазаара аҭагылазаашьоуп, аха уигьы инамаданы еиҳарак акәым, еицеиуеиԥшны ауааԥсыра рҭагылазаашьа, асоциал-економикатә ҭагылазаашьа уҳәозар, раԥхьа иргылан ари аҳәынҭқарра убыс ишьақәҳаргылароуп ҳара, нас асоциалтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, аветеранцәа рзыҳәаны, аветеранцәа аибашьра иалахәыз аинвалидцәа рзыҳәан аҳәынҭқарра убарҭ роуп раԥхьа иргыланы аус зыдулаша. Убарҭ ауаа абра ҳашьцәа еиҳабацәа тәоуп, саргьы иахьа срыцны сзааз, убарҭ роуп ҳҳәынҭқаррагь ҳазҭаз, ахақәиҭрагь ҳазҭаз, иахьа абра ҳаидтәалартә еиԥш иҟазҵаз ҳаишьцәа еиҳабацәа аветеранцәа роуп, ҳабацәа роуп. Убырҭ ирыбзоураны аҳәынҭқаррагьы иахьа шьҭа амц ҳамҳәакәан аиаша ҳлакҭақәа ҳарҭаԥшны иаҳҳәозар, хәыҷык алшара уи аекономикагь шыбааԥсу ҳбоит, егьи зегь шыбааԥсу ҳбоит, аха хәыҷык, хәыҷ-маҷык алшарақәа амоуп аҳәынҭқарра. Убарҭ алшарақәа иамоу уаҩҵас раԥхьа иргыланы, абарҭ ҳаибашьцәа еиҳабацәа аибашьраҿы зымаха-зышьаха зырӡыз, аибашьра иалахәыз, зегьы иаҳдыруеит, убырҭ рыцхраароуп, убырҭ рыцхраароуп. Иҳәан, имаҷымкәан ареабилитационный цеҩы Кабарӡы иҳамоуп, еилкаауп, аха уаҩҵас аҿыц иақәнаго иаргыланы, дара аҷкәынцәа, ԥыҭҩык иара ахәра змамызгьы аконтузиа змоуп, ахьырхәышәтәуа, ареабилитациа иахьахысуа, убырҭ рзыҳәан иргылароуп. Дарбанызаалакгьы аибашьра иалахәыз, уи игәабзиара, идунеихәаԥшышьа иуашәшәыроуп, аиаша ҳҳәозар, убри аҟынтәи. Шамахамзар, убригь шәара, нас, абри ишәҳәеит, иацысҵоит, ишәҳәаз аҿы исҳәоит, избанзар, еиуеиԥшым, зны-зынла иаҳҳәап, абри уажәраанӡа шәалацәажәоит акриминоген ҭагылазаашьа иҟоу Аԥсынра, убригь зыхҟьогьы рацәан, зны аконтузиа змоу доуп, хәыҷык знерв еиқәшәам доуп, хәыҷык згәы ԥжәо доуп, аԥсҭазаараҿы ибо. Ари са сакәӡам изҳәаз, ари нас адунеи ахьынӡанаӡааӡо аекономикаҿы, асоциалтә економикатә ҭагылазаашьа аҳәынҭқарра иҿы инкаҳауа, иара абри акриминогентә ҭагылазаашьа шьҭыҵуеит, резко иуҳәозар. Иахьа еиҳарак ҳаззеизаз, иахьарак, уа, нас, ҳаззеизаз, шьаҭас иамоу, абра мчыбжьқәак раԥхьа Аҟәа ақалақь аҿы ҳаизеит ацентр аҿы. Нас мчыбжьык ааҵуан еиԥш ҽазнык ҳаизеит. Убра иҳалаҳәан Тамшь ақыҭа, Очамчыра араион аҷкәынцәа еизоит ҳәа. Убри, убра ҳахьеизаз, адҵак ҳаҭаны, ишәҳәаша ҳаҭаны абра ҳаарышьҭит ателехәаԥшраҿы, азин ҳашәҭ, иҩазыҳәан иҭабуп. Убригьы ҳхы инлархәаны раԥхьаӡа ҳаззааз, ҳауаажәлар рахь ҳхы нарханы, ҳзыргәамҵуеи, аиашак еибыҳҳәарц азы ҳаноуп ҳзааз. Ҳара еиҳарак ажәлар зылеилаҩынтәу иахьа асоциалтә економика аҭагылазаашьоуп. Уаҩҵас аҳәынҭқарраҿы асоциалтә економика аныҳараку, ауаҩы хәыҷык иусқәа дырҿуп, акриминогентә ҭагылазаашьагьы иаҳа имаҷхоит, иаҳа иҭышәынтәалахоит. Уи акы, раԥхьа иргылан ҳаззеизаз, абри зегь зырҿио, урысшәа уҳәозар, блеф, амцҳәара. Амцҳәароуп, еиҳарак сзылацәажәо зҭахыз, ари, уажәы, нас, аҳәынҭқарра аиҳабыра иҳамоу ахада раԥхьа днаргыланы, амчрахь ианааиуаз, аҭагылазаашьа 2014 шықәса рзы иҟаз ҳгәалашәоит, аҳәынҭқарра ашәарҭадырра иҭаргыланы, ҳазхыҵыз апериод анцәа иреччаны аҳәынҭқарра еиқәырханы иахьа уажәраанӡа иаагаз, убысҟан иҳалаҳәаз, агәра иаҳдыргоз, иҟаҳҵоз аулафахәы шьҭыхны, атәанцәаҩцәа рулафахәы шьҭыхны, 15 нызқь мааҭ рҟынӡа, ауаа рулафахәы 50 нызқь мааҭ рҟынӡа ашьҭыхра, абри зегь ҳалҳаршоит, абри зегь ҟаҳҵоит, абри зегь ҳуеит. Аҳәынҭқарра ашәарҭа иҭаргыланы, иҟаз еиқәмырхәаӡакәаны, шьҭахьҟа ацара ҳаҿуп, иҳамаз иҵегь ацаҳҵоит ҳәа ҳаларҳәеит, урысшәала уҳәозар, убриаҟара обещание ҳаиҭ, аха иахьатәиала убри изы аҭагылазаашьоуп, шьҭахьҟа аҳәынҭқарра ацара иаҿуп, аӡәгьы имҳәааит, иҟоу ҳбоит, уахьынаԥшы-ааԥшуа, џьоукы акриминогентә ҭагылазаашьа, иахьа, ара Общественная палатаҿы аилатәара аҟан. Иҟалома еихаҳшар азҵаарақәа? Ахадагьы иҳәеит, иахьа убри аҩыза аԥсҭазаара ҟалеит, акриминал, абри акабинет министров аума, исполнительная власть ашьапқәа, адацқәа аларԥонӡа абранӡа ҳнеин ҳәоуп. Мизан, илшеит азҵаара ааидкыланы ииашаны ақәыргылара. Иҟалома, Беслан ихаҵкы, Аслан ихаҵкы ишиҳәаз еиԥш, абри аибашьра салахәын егьин ҳәа убри ажәақәа, аиеи, мамоу, аҳәара уиаҟара иманшәалаӡам, аветеран дӷьаҵәыӷьаҵәуа, аха аӡәы иҳәан еиԥш, аҟәыд ҳаԥҟаӡомызт, ирацәаҩуп, ана астудиаҿ итәоу аибашьра аветеран дыҟоуп, иахьӡу, амц дырҳәарым, ҳаԥсҭазаараҿы иахьа уажәраанӡа Мизан иқәиргылаз азҵаара инадҳәаланы сахьақәшаҳаҭугьы, знымзар-зны иҟамлаӡац, ачынуаа еизаны ҳхы ҳазныҟәгом, аума ҳақәшәеит, ҳара ҳусурақәа каҳажьроуп, ҳаԥсҭазаара есқьынагьы, нас, агәынамӡара змоу, ҵаҟа иныҟәо ҳауп. Ҵаҟантәи хыхь ҳарҿаԥшуеит, шәаргьы аоппозициа иатәу ӡәыр шәыҟазар шәгәы иалымсын, апрезидентцәа зегь ҳбахьеит, зегь ирҳәоз ҳаҳахьеит, убри аҟынтәи иара ус, аӡәы ҳихьҵәыуо ҳаҟаӡам. Абас изыҟои, Адгәыр, ухаҵкы? Ииашаҵәҟьаны ари амчрагь анааиуаз ирҳәеит, ажәлар шәара шәзыҳәан аԥсҭазаара кашырхоит, аха иаҳазмыркьаҿӡеит ачынуаа рхыԥхьаӡара. Амц сҳәозар, сшәыриашала, изҳахьуеи убас? Убра иҟоу зегьы ҳа ҳаҵкыс шәеиӷьушәа ҳбоит. Арантәи ҳаҵкыс. Попыткак ҟаҵан, са раԥхьаӡа убри шықәсыбжак амчра анааи, ну, иахьатәи амчра анааи, попыткак ҟаҵан, аха уа сҩызцәа ҷкәынқәак, нас, аиаша уҳәозар, аҷкәынцәа 7-5 нызқь мааҭ ахьроуаз, ҩ-должностк, ҩ-штатк еилагӡаны, ус абра 15 нызқь мааҭ, полштат урысшәала уҳәозар, иааидкыланы ҟәрышьқәак роуан, убырҭ наҟ иааирымақәаз аарымхшәа аштатқәа, абри иаҳарак иуҳәозар, руководящий штат агырхатәуп. Ани аус зуа ҵаҟа убырҭ рыштат иаҳа иазырҳатәуп. Руководящий, руководитель ахада бзиа даныҟоу, иштат ара ҳаҿы ишԥоу, хҩык аиҳабацәа ҳамоуп, ҩыџьа аус руеит. Уппозициа еилыскааит, Адгәыр, ухаҵкы, избан шәара шәызмгәынқьуеи аус ахьыжәуа, 10 нызқь иреиҳаӡам шәулафахәы, шәа шәҵәыуаӡом, абри ажәлар ргәы зынаӡами есқьынагьы? Сызҵаара маншәаламзар ҟалап, аха аҭак ҟашәҵа. Ирҳәоз зегьы, сара сҵәыуаргьы сымҵәыуаргьы, исоуа аҳәынҭқарра иалшоуп исынаҭо. Исгәамԥханы уа сыҟазар, сықәҵны сцахьазаап. Аха сара Мамоу, мамоу, шәзеилымкааӡеит, ажәлар гәынқьуеит, ачынуаа ахаан ишәымҵәуеи ҳәа салымҳәар, сара аҭак Елеонора лоуп изысҭо. Ҳара иҳауа алафахәы иахьа идуӡӡам ачынуаа, аха аҳәынҭқарра иалшо ауп иҳанаҭо. Уи акы, иҩбахаз, алафахәы маҷны иҳауа ҳәа, ҳусура ҳахәыцны, ҳАԥсны икажьны ҳабацо? Иҟазҵаша аӡә дыҟазароуми? Иахьа асоциалтә ҭагылазаашьа зыцәгьоу аекономика ҭагылазаашьа цәгьоуп азыҳәаноуп. Хабалак Аԥсны Уи есқьынагьы иуадаҩын Аԥсны. Есқьынагьы иуадаҩын. Ишәырбы ҳәынҭқаррак, ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, аха Урыстәыла дуӡӡа иахьа рҭагылазаашьа рзыцәгьоу жәдыруеит. Рагарҭа зырацәоугьы рҭагылазаашьақәа цәгьоуп. Ҳаргьы убысоуп иахьа ичҳауа ҳзааиуа. Ишәылшеи, нас, аҷкәынцәа, аветеранцәа, рхаҭарнакцәа иқәдыргыло азҵаара азыҳәан? Иҳалшо убысоуп. Шәааижьҭеи. Ара иаазгеит қьаадқәак, аха уажәы салагар, аҩнуҵҟа салагар, интерес ҳцәыӡыр ҳәа сшәоит. Аҳәынҭқарра иалшо есымзы асиа иану аветеранцәа, асиа иану рҭаацәа, асиа иану рхәыҷқәа ирырҭоит атәанчаратәы асоциалтә цхыраара. Убри ашәҟәы иану. Ишәоуама ара шәара итәоу, есымзы аинвалидцәа ироуа? Уи аҩыза асоциалтә цхыраара са исыздырӡом. Шәа ишәоуама есымза? Ҳауеит, аха сара сыззааиуа ара еилыскааит, мамоу, иҵегьы, иҵегьы. Есымза еиԥмырҟьаӡакәан ироуратәы аҳәынҭқарра ахәшәқәа. Ахәшәқәа. Уи ахәшәтәра ахьаҭаху, ахәшә ахьаҭаху афонд инвалидов, афонд Уаҳа иалшарц иалшои ҳара ҳҳәынҭқарра аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара бзианы иҟаларц азыҳәан? Ибзианы иҟаларц зҭахымда, зегьы иаҳҭахуп. Аха аԥсуаа иҳамҳәои, угәҵа баны ушьапы иҵых. Иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, иҳалшо зегьы ҟаҳҵом. Иацҵар исҭаху, 12 шықәса инаркны, 12-тә шықәса уажәраанӡа аветеранцәа, аибашьра иалахәыз аинвалидцәа рыхыԥхьаӡара 1000-ҩык инарзынаԥшуа иаҳахьеит. Азҵаара сымоуп, как раз сгьежьыр сҭахуп абра Аслан аԥхьа ииҳәаз ала. Уара, ҳара ҳанеибашьуаз уиаҟара ҳаҟаӡамызт. Уажәы асиақәа аныҟала, Нас амчра ирацәахеит. Шәоума иҟоу асиақәа еилшәыршәшәар ауеи? Еилҳаршәшәар, аха уи ишыҟоугьы басҳәоит сгәаанагарала. Уи аураҭахырала, ҳаҷкәынцәа, акомандирцәа, ҳҩызцәа, аврачцәа еибыҳәаны, ус иҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, уаҳа сара, Шәа шәгәы ишԥаанаго, изырацәои? Акымзак сзыҳәаӡом. Аҭамыз, уаҳагьы ажәа сышәымҭаргьы ауеит, аха иаахыҵәа-хыҵәаны исҳәон. Урыстәыла иҟоу урҭгьы, нас, абра ишәҳәаз саҳаит сара, нас, абриаҟара ишыӷәӷәоугьы всё равно, нас, ирыгқәоуп, егьи ҳәа. Акы, ҩба, уажәы ветеранцәа рымацара, абарҭ абри ҳара зегь ҳа иҳашәҭ, ҿаасҭа ҟалеит ҳәа акәӡам. Избан, аветеран даԥхьагылоуп, уи егьанаӡам иаҳҳәозаргьы. Ишаҳҳәо, акомандирцәа ртәы. Акомандирцәа ртәы сара уи шәара иахьа ишәаҳау, имшәаҳаз сыздырам, ианаалаз абри шәа шәызлацәажәо, аха ари 7 шықәса раԥхьа убыс абарҭ ацлара ианалага, сара военкомат аан сцеит. Военкомат аан сцеит, аҷкәынцәа еизызгеит сгруппа аантәи, вот шәара шәкомандирызма, шәзамызма, са исыздырам, шәара ҳәа нас шәа шәоуп иалацәажәоз, шәа шәоуп сзызҵаауа. Ҳнеины ишьақәҳаргылеит, ажәытәтәи список шьҭаҳхит, иҿыцқәаз, ҿыц ианыз, дудыруазма, дсыздырӡомызт, 15-ҩык раанӡа ҳаизан, ианаҳхит. Иҳрыцқьеит. Зегьы дрыцқьароуп. Зегьы, зегьы дрыцқьароуп. Зегьы дрыцқьалеит. Уа, уаҭахылеит. Ԥхашьарас иаҭахи? Елеонора. Нет, нет, тема, аха уи ахыԥхьаӡарагьы аԥара амшәаҩыза? Саха иуашәсырҳар сҭахуп. Абри ахыԥхьаӡара азҳацыԥхьаӡа, аԥарагьы аҭахуп, изухәҭоу иоураны иҟоу иаҳа имаҷхоит, избанзар, ашарақәа рацәахоит. Ҳара ишеилыскаауа сызгәаанагара, убри ицқьаны ианҳәо, иара усгьы есышықәса иацымлозаргьы, ҩышықәса, хышықәса рыла знык ҩынтә иацымлар ҟалаӡом, уи ацифрақәа ишәнарбоит. Ҵыԥх-ҵыԥх цәа ишәоузеи, иҳауазеи, уажә сынтәа иҳауа, значит, 1000 мааҭ, 2000 мааҭ рыла еиҳауп. Уи акы, аҽарыцқьара, асиақәа рыцқьара аныҟалагьы ауаҩы иоураны иҟоу иаҳа иацлоит. Уи акы. Ҩба, ахԥатәи. Зны-зынла нас ҳаргьы ауаа рҿы ҳаҟами, иҳамбои, зны-зынла иааиуа, ацхыраара ҳәа иааиуа, иаҳбац роуп иаҳбо ауаа зны-зынла. Рҽырԥсахӡом. Ауаа инеиуа? Ауаа инеиуа, ацхыраара рзыҳәан ҳҭахуп ҳәа инеиуа, инеиц роуп инеиуа. Аха урҭ рыда уаҳа аӡәгьы дмеибашьӡеи, урҭ рыда уаҳа аӡәгьы ацхыраара иҭахӡами, аха излаҳбо ала, зны-зынла иара аҭагылазаашьа ирацәаны иалацәажәо, зны-зынла изауо, дмеиԥхьаӡакәа изауо, еиҳараӡак ахала. Еилыскааит, аминистр ажәа исҭар сҭахуп, азҵаарақәа иқәдыргыло. Цифрақәак акәзар, Мизан, саҭамзааит, итәоу саашәыкәшап, саҭамзааит. Фонд инвалидов, 2015 год, бюджет фонда инвалидов составил 64 миллиона. 16-й год, бюджет фонда инвалидов составил 111 миллионов. На 17-й год 122 миллиона. Ну, абарҭ ацифрақәа ҳгозар, уара иацымлаӡеит ҳәа ҳзыҳәаӡом. Абра, нас, ари ихыҵҵо апроблема иумкыкәа, иара апроблема ахаҭа иузеилкааӡом. Мизан, уақәшаҳаҭума хыԥхьаӡара шәахәаԥштәу? Избан акәзар, абри ақьаад иану зегьы ҳақәшаҳаҭуп. Ақьаад ана иану. Вот, апроблемас иаҟалеи, шәааи ҳалацәажәап убри, баартыла ҳалацәажәап. Зегьы ҳдыруеит. Мамо. Зегьы шәаргьы ижәдыруеит иҟоу шыҟоу. Сукәшап. Ара азҵаара ус иҟаӡам, ари убо, ақьаад иану, ари убо, ҩынтә ишьҭыҵ, аҟәак ҳәа аума ҟаҳҵеит. Уи акәӡам. Уи акәӡам. Иахьа аветеран игәы иалоу, аинвалид игәы иалоу ицәыргара азыҳәан абри ҳалацәажәоуп иаартны. Уара, аинвалид, аветеран ахәшәқәа аниоуа, иацҵаны иҟам, ианым, иара ииҭахым, иара ихатә агәабзиара азыҳәан на 70-80 тысяч выписка ҟаҵаны, иахьӡи, ахәшәқәа аашьҭхны, игәыла ииҭап, идым, ма аптекаҿы инаганы иҭип, уигьы афактқәоуп ара. Абри ҳаицхырааны, ҳара аветеранцәа ҳаицхырааны, ҳажәа абас еибакны, ажәак. Минуҭцык ауаҩы дсырцәажәар сҭахуп, шәгәы иалымсын. Министр, ухаҵкы, Руслан, уара уусҳәарҭа инадҳәаланы, аветеранцәа, аибашьцәа, убарҭ рганахьала цхыраарас иҟои, шәара шәабанӡеиҿхарсҭо? Еилкаауп, хәылбзиақәа. Раԥхьа иргыланы сара ишәҳәахьеит, еиҭасҳәозаргьы шәажәақәа исҳәарц исҭаху убри ауп, аҳәынҭқарра нас раԥхьа иргыланы иқәынхо аҳәынҭқарраҿы ажәлар социалтә зинқәа рыхьчара рзыҳәан азакәанқәа рыдыркылозароуп, аус мҩаԥыргозароуп. Убарҭ рахь иаҵанакуеит арҭ аветеранцәагьы, аветеранцәа рыҩнуҵҟа иҟоуп аинвалидцәа имаҷымкәа иахьа ирацәаҩны иҳамоуп. Убарҭ, абра исҳәарц исҭаху убри ауп, нас ҳахцәажәо иаҳҳәо, аӡәгьы иҳәаӡом аҳәынҭқарра аганахьалагьы урҭ ирыхәҭоу ацхыраара роума ҳәа иаҳҳәаӡом, избанзар, ирыхәҭоу шыҟам ҳаргьы иаҳдыруеит. Аха иҟанаҵома аҳәынҭқарра иахьа иалшо зегьы? Уи азҵаараҿы сара исҳәарц исылшоит, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Иахьа иҳамоу амч алшара, иахьатәи ҳаекономикатә ҭагылазаашьа, иахьатәи ҳаԥсҭазаара зеиԥшу ала иҳалшо ҟаҳҵоит. Убри аҟынтә исҳәарц исҭаху убри ауп. Абра иаҳгозар, нас, абра статистикала ацифрақәагьы аагеит, саргьы иацсҵар сҭахуп иҟалозар. Ҳарҭ, нас, абра бӷьыцқәакгьы аазгеит, убрантәигьы саԥхьар сҭахуп. Иҳамоу аинвалидцәа иара аибашьра иахҟьаз, иахҟьаны иҳазцәырҵыз акатегориақәа иаҳҳәап, иҭахаз рҭаҳцәа, иара убас аибашьра ашьҭахь Гала араионума, егьирахь, иҟаз ахҭысқәа ирхырҟьаны ахәрақәа зауз, ачымазарақәа зызцәырҵыз, убри иахырҟьаны аинвалидность змоу акгьы убарҭ рганахьала уҳәозар, аҭагылазаашьа астатистикак шәасҳәар сҭахуп. Иахьа 2010 шықәса инаркны, 2013 шықәса инаркны иуҳәозар, убасҟан иҳаман 4516-ҩык ауаа ацхыраара заҳҭоз. Уахь иаҵанакуеит аинвалидцәа, иаҵанакуеит иҭахаз рҭаҳцәа, иара егьыс, еиуеиԥшым акатегориа. Убри еиуеиԥшым акатегориақәа. Убарҭ рахьынтәи 1700-ҩык рҟынӡа ҳаман аинвалидцәа. Иахьа 2016 шықәса анҵәамҭазы ҳәаны, аинвалидцәа 2700-к рҟынӡа ҳаман. 1000-к рыла иацлеит. Арахь атәанчахәы ҳзышьҭымхозаргьы, иара ԥарала иугозар, усҟан 280 миллион, 12-тәи ашықәс азыҳәан абарҭ акатегориақәа ртәанчахәы ашәара азыҳәан аԥара ҳацәцозҭгьы, уажә иахьатәи амш азы 492, 210 миллион ҩынтә иашьҭыҵит. Абри зыхҟьо убри ауп, абра аинвалидцәа рхыԥхьаӡара иацлт 1000-к рыла. Есааирагьы ацлара иаҿуп иахьагьы. Анаҩс, азакәан ҿыцқәа, раԥхьатәи азакәан абарҭ рзинқәа зыхьчо, 93 шықәса аибашьра анцоз ирыдыркылахьан. Аха анаҩс 2015 шықәсазы, 2014 шықәсазы азакәан рыдыркылт, аинвалидцәа рзинқәа зыхьчо ртәанчахәыла реиқәыршәара еиҿызкаауа азакәан. Убри излаҳәо ала, ишьҭыҵит дара ироуа атәанчахәы, иоуагьы атәанчахәы. Иаҳҳәап, ус, аинвалид актәи агәыԥ иаҵанакуа иахьа иоуа 10 000 мааҭ, аҩбатәи агәыԥ иаҵанакуа 7000 быжаки, ахԥатәи агәыԥ иаҵанакуа 6000 быжаки. Иара убри инацҵаны, ахәыҷқәа 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа змоу, аӡәыцыԥхьаӡа 1000 мааҭ ацҵаны ироуа. Актәи агәыԥ убас иҟоуп, хаҭала апенсиа занашьо ҳәа, персональная пенсиа захьӡу, убри аҩыза апенсионерцәагьы ҳамоуп. Убырҭ иара абри ироуа атәанчахәы анаҩсгьы, цхыраагӡак аҳасабала аминистрцәа реилазаара ишьақәдыргылоит пособие заҳҳәо. 10 000 мааҭ хазы ироуеит. Урҭ еиҳа зҭагылазаашьа цәгьоу, зхала зхы иамыхәо атәанчаҩцәа рзыҳәаны. Анаҩс абра иҳамоуп иҵегьы акатегориақәа, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьоу, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден змоу, Ахьӡ-аԥша змоу абарҭ акатегориақәа зегьы. Ахьӡ-аԥша иамаӡам аԥара. 6000 бжаки афырхаҵа иоуеит, 6000 мааҭ иоуеит, Леон иорден занашьоу, агәымшәара азыҳәан амедаль змоу 5000 бжаки мааҭ роуеит. Руслан, ухаҵкы, аветеранцәа шәхаҵкы, шәара шәазхәыцхьоума убри амедал зымгаз, аинвалидра змам аветеранцәа шҳамоу, рыбжьы мыргаӡакәа, дунеихаан џьаргьы имнеиц, убарҭ атәанчара ианцо ироуеи? Абыржә сара акы заҵәык, Елеонора Смирнова. Урҭ ркатегориа минуҭӡак. Шәҟәыла еиқәыршәамзар, шәҟәыла еиқәыршәамзар, иоуеи ауаҩы? Амедал сышәҭ ҳәа иара дымнеиӡеит. Ижәдыруеит, ирацәаҩуп. Елеонора Смирнова, минуҭӡак. Абыржәы абанҭ рхыԥхьаӡара иацлеит ҳәа ишәҳәо инвалидцәа. Атәанчаҩы змоу. Абра аҷкәын дсыцуп, аҷкәын дсыцуп. Абыржәы ааигәа, уара иҟоу акыр уоума ҳәа ианиазҵаа, акгьы иҳәом. Дрыманы ицан, вот абыржәы акомиссиа дахысран дыҟоуп, усҟан аибашьрааны, даже дымцаргьы аӡәгьы гәыбӷан ииҭартә ыҟамызт, иқәлара убас иҟан. Убри ашьҭахьгьы еиҭах абри Нижняя зона ҳәа ашьҭоуп, Гал убра аус аауан, 10 шықәса инареиҳаны, убрагь амина иҵаԥжәан, деиқәхеит, инцәа иччаны, аха аӡәы дыҟоуп, ихы еиҭаҳәара иҭахӡам. Иашоуп. Аи, абри сара иансазҵаалак, ули абас уаҳҭар ҳҭахуп, егьуп ҳәа анасҳәалак, сара акгьы сҭахӡам, сҳәеит, сара сықәра ауп, абарҭ аҷкәынцәа шәрыцхрааҳәын. Убри аахысгьы ирыцхраауеит, аха иҭабуп, аха абри акатегориа ҳрызхәыцроу мышкызны зынӡак акгьы змам? Иаҳҳәап, ус аветеранцәа, инвалидра змам даҽакы. Егьырахь, фырхаҵара змоу зегьы абра ишәҳәаз изымгаз, изымгаз, изымгаз ҳәагьы убри сақәшаҳаҭӡам, избанзар аԥсуа хаҵа ихала днеины афырхаҵара сышәҭ ҳәагьы иҳәаӡом. Уи икомандирцәа ыҟазароуп, ицеибашьҩы ыҟазароуп, иара дцәырызгаша, дназгаша, ихәданы иҟазар, иоуеит, иоур, нас иқәра анааилак ишахәҭоу еиԥш. Нас акы заҵәык шәасҳәап сара, акы заҵәык. Абри убас иҟалеит, абри аԥсуаа ҳзыҳәан иҟалеит, ҳшеидиҟалеит, иҟалеит, ижәдыруеит усгьы. Убри аахысы, абри иагатәыла ааирбгаргьы, ари ҳадаҳтәӡам, ари ҳадаҳтәуп, ари иқәнагоуп, ари иқәнагаӡам. Абри ыҟами? Иашәҳәа иаша. Иабаҟоу? Иҟоуп, иҟоуп, абри иҟоуп. Иҟамзар, сҩамгыла. Нет, уи аха убри ахҭыс исҳәаӡом. Асоциалтә цхыраара аныҟоу уа асоцобеспечениаҿ уи рзеилыхӡом, уи ҟалашьа амаӡам. Елеонора, Елеонора, абри сара усазҵаауазар, иамуи мҩас аӡбара? Абри иахәҭам изауа, уахь иҟам измоу, егьиуа. Зынӡа измауа. Зынӡа измауа, убри зегьы сара усазҵаауазар, иахьатәила аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ари акомпиутер ҳәа уамак цәырҵын, убри акомпиутер илҭаҵаны рсиақәа раионла рызынтәагьы аибашьра иалаз, ахәра змоу, изақәнаго ахәтәырҭа, изақәнаго алафахәы, шаҟаран днеиз, дабаннеиз, ус афактқәа ыҟоуп, ҩахьхьи днеины ахәтәырҭаҿы, иаҳҳәап, Агәыӡера днеины, уа ахәшәқәа иоут, уи арецепт аашьҭхны ара ақалақь аҿы днеины аполиклиникаҿы, уа ахәшәқәа иоуеит. Уи закәанла ус иҟалаӡом, иара дахьҭаҩу иоуп иахьирҭаауа. Ааи, аха проблема ҟамлеи? Убри афакт ахәҩара азыҳәан, са усазҵаауазар, иахьа иҟаҵатәи ҳаиҿҵакны абри акомпиутер ҳазлоу убра рсиақәа ҭаҵаны, азынтәагьы убра ҳанны убри ҟаҵатәуп. Абри атема ҳамоуп анысҳәа, абри азҵаара баша ицәырсымгаӡеит. Зегь акоуп, абыржәгьы хырҩа азаҳуеит, абри иԥхашьаны, зхы азыҳәан акгьы ҟазымҵаз, ушьҭа аибашьра аветеранцәа атәанчара ицоит. Саҭамзаха, адезертирцәа ироуа атәанчахәы роуеит, аԥсуа тәанчахәы. Нас абригьы ҳақәума? Иара, ҳҳәап, аинвалидцәа рзыҳәан зегь акоуп, акы азоужьуп. Егьырҭ ишԥарзаҳуеи? Иԥхашьаны зыҩны итәоу, ҿызымҭуа, сара агәылацәа аҷкәынцәа сымоуп убыс. Амедалгьы имам, акагьы имам, акагьы дашьҭаӡам. Урҭ зынӡа игәыгәҭаҳажьит. Иара убри аԥара убырҭ, иахьӡузеи убырҭ, имеибашьыз, қьаадқәа ҟазҵаз. Иаарымхны. Убырҭ рԥара адагьы зегь ҳазбошәа ҳазцәажәо, ҳара аинвалидцәа рымацаразы ҳмааӡеит, уаԥшьа Аԥсны ицо. Еилаҳкааит, аветеранцәа роуп сара уажәы, аинвалидцәа рмизан. Аветеранцәа сыззааиуа, сара сыззааиуа исҳәарц исҭаху. Убри амни, убырҭ, урҭ зегьы нас рҭыԥ са лично ишьақәсыргылеит. Уи ашьҭахь ҿыц нас иацырҵазар, ҳаиҭеиқәшәап. Уи еилкаау усуп, убра аԥара иацырҵан, убырҭ ирфазоуп, убри хәыҷык ҳаиҵанархеит, егьи ҳәа, нас абра шәцәажәарақәа ыҟоуп, абра убри ада егьырҭ зегьы иҷыгәӡа иҟоума? Иарбану иаҳҳәап? Ҳцәажәоит, фактла ҳцәажәоит. Ҳашԥацәажәо? Ҩынтә еиҳахеит, аҳәынҭқарра иашәо ҳәа шәаҳҳәоит, уи агәра жәгаӡом. Афонд инвалидов ҩынтә еиҳахеит ҳәа, уигьы агәра жәгаӡом. Уара уи. Может, самый первый са сакәзар ҟалап, акомандирцәа еизганы асписок ианызхыз. Уаҳагьы аӡәгьы даан усҟан уи ашьҭахь иалагазар ауп, схы сырҽхәошәа иалҵуеит, аха уи акәӡам са сызлацәажәо. Убырҭ нас гәаҟрак дақәшәан џьара ицхрааны акы аарҵан, нас, Дмитри, абра амиллионқәа зыӡбахә уи сара имаҷӡам, иара аха нас аҵкыс еиҳаугьы ыҟоуп. Нет, уи иаҳа Америка амиллиардқәагьы ыҟоуп, аха уи ҳаибаҳахәап. Ацифрақәа рыла исҳәарц исҭаху уи акәын, абри ҳазлалагаз азҵаара, аҳәынҭқарра зынӡа аветеранцәа рахь иааҳәны ирыхәаԥшӡом, ацхыраара рзыруӡом. Убри раԥхьаӡа ишьақәҳаргылаз азҵаара азыҳәаноуп ацифрақәа зааҳгаз. Еилыскааит. Ибзиоуп, Мизан. Са сыбзыӡырҩуан ишәҳәаз саҳаит, даҽакгьы абра Дима ишиҳәаз еиԥш инацысҵаны исҳәар сҭахуп, еиҳарак ара ишәҳәаз асиақәа рхыԥхьаӡароума, дара азгәаҭарақәоума, ари хаз теман иалацәажәан акәым, аҳәынҭқарра хаз программан иаалхны асиақәа ус рыдырулароуп. Еиҳарак иара иаҳа ҳаззеизаз, ана темак ҳналацәажәо, ҳаефиргьы нҵәоит. Ҳаззааз Мизан, ашәҟәаҿы иануп аветеранцәа, аибашьра аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара иаҳзаашәышьҭыз. Убри азоуп ҳзалацәажәо. Мзызқәазгьы амази, ҳаззеизазгьы Елеонора абраҵәҟьа ажәлар ираҳарц иаҳҭахугьы акы ҳалацәажәар ҳҭахуп. Еиҳарак ҳара аԥхьара, рышәҭ аиҳабыра. Ааԥхьара анаҳҵоз Елеонора абра ҳааны ҳцәажәар ҳҭахын, ҳазцәажәар ҳҭахыз, ҳауаажәлар ираҳар ҳҭахын, ҳгәы иҭоу ара ҳара ҳхы ҭыԥышша, ҳа хҩыкгьы ҳхы иаӡбаз мацара акәӡам ҳаззааз, ауаа иҳадырҵаз аус ҟаҳҵарц азы ҳааит, абра шәефир аҿы шәнеины шәцәажә ҳәа. Еиҳарак ауаажәлар ираҳарц азы ҳаноуп ара, ҳаишьцәа ҳабацәа шәтәоуп, иахьа нас Аԥсынра ахадараҿы аԥсҟы зку ус уцәажәар ауазар, агәра шаҳшәыргоз, ҳхада агәра шаҳиргоз, иахьа убраанӡа ҳааины ҳауп. Ацифрақәа сышәықәшаҳаҭымгьы, ацифрақәа уи ақьаад иачҳауа рацәоуп, сҳәашьагь цәгьахазаргьы ауеит, аха ақьаад иачҳауа рацәоуп. Иахьа аҳәынҭқарра алшара амоуп иҵегь ацхыраара азыҳәаны. Еиҳарак абарҭ аветеранцәа рсиақәа рҿгьы абри абеспорядок ахьыҟоугьы, егьырҭ асферақәа рҿгьы абеспорядок ыҟоуп. Апорядок ҟаҳҵоит, апорядок уҳәуеит, убыс ауп иахьатәи ахадара шааиз аҳәынҭқарраҿы, ишааиз ахадараҿы. Апорядок иҟарҵаз ҳа иаҳбом. Иҟоуп иахьа ашәҟәы аԥхьара аҭахӡам. Уахьынаԥшы-ааԥшлак есыҽны, есыҽны ауаа зыргәамҵуа убоит, урысшәала уҳәозар, сегодня такова ситуация, что исполнительная власть безразлично относится к своему народу. Говоря сейчас, безразлично относится к своему народу. Сегодня мы наблюдаем такую картину. Ԥсышәала ацысҵоит, исцәыцәгьаӡам. Ҳдырраҭара ԥсышәоуп, иаҳҭахӡам уи аурыс ҳәа дҳахәаӡом. Есыҽны апарламент аҿы инеиуеит ауаажәлар. Ауаажәлар апарламент аҿы изнеиуа, ахадара данидырмкылоуп Аԥсны Ахада. Аҭыԥантәи иарбанӡа иоуп, ахаланапҟгараҿ уахьнеилак иахьрыдрымкылоуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа убри аусқәак, ашьауӷатә усқәа рҿоума, еиуеиԥшым аусқәа рзыҳәан апарламент аҿы инеиуеит ауаажәлартә еизараҿы. Ауаажәлар избан акәзар, уаҳа царҭа анырмоулак, иалырхыз рдепутатцәа рҿы инеиуеит, дара рмаҵзура иаҵанамкуазаргьы, аҵыхәтәантәи уаҳа ԥсыхәа адамкәан ианаанхалак, апарламент аҿы инеиуеит. Шәҳацхраа, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ишәҳәаз аҿгьы исҳәоит, ацхыраара уи ацифрақәа ирыцлеит, аха хаҭала иуҳәозар, сара саишьцәа еиҳабацәа изларыхәаз, изларыцлаз уиаҟара са иазгәасҭартә еиԥш сыҟаӡам. Избан акәзар, са избоит уи аҩыза аусқәагьы џьара хәышәтәрак аӡәы иҭаххама Урыстәыла дахьцаз дырхынҳәны даарышьҭуеит, урысшәала уҳәозар, перечислениак ҟарымҵеит ҳәа, ҟәрышь аҟаӡам ҳәа. Ауаа усҟан уажәраанӡа ацәажәара иаҿын, ҳаӷа иҿы ҳцаны ахәышәтәра шԥаҟаҳҵо ҳәа. Иахьа убри аҩыза ҳбоит, еиҳарак, еиҳаны, еиҳаны ауаа есыҽны Қырҭтәыла ицаны рҽыхәышәтәны иаауеит. Ари еиԥш имам зызкуа ахәышәтәырҭақәа ҳаргылоит, раԥхьа иргыланы, аибашьра зымаха, зышьаха зыӡыз рзыҳәан аҷкәынцәа иҟоуп, ҳара нас, урысшәала уҳәозар, анаркоманцәа ҳамоуп, убарҭ рзыҳәан ахәышәтәырҭақәа ҳаргылоуп. Хышықәса ҵит ҳара ауаажәлар ԥыҭҩык ҳцәыӡхьеит, есыҽны ауаа аԥсыра аԥсра иаҿуп, аӡәы ахәышәтәра игын дыԥсит. Ахәшәқәа рганахьалагьы исҳәоит, ари ахәшәқәа досу, нас изҭахы-изҭахымгьы, ани изҭахым ирацәаны ианигалак, егьи изҭахыҵәҟьа анигхалак, сшәықәшаҳаҭуп, аха убри аус мҩаԥыгараны шьауӷак ӡәыр дақәыршәан дыҟоума убри азыҳәаны? Дақәыршәан дыҟаӡам. Избан акәзар, ауаҩы ачымазаҩ даннеилак, аҳақьым иҿы изаниҵо ақьаадума, рецептума, убри зегь гәаҭалатәуп. Иҟоу ҳа зегь иаҳдыруеит, иҳаҳахьеит, уажәы ҳаидтәаланы мцык еибаҳҳәо акәӡам. Ҳара ара иахьа ҳаззааиз, ҽазнык иаҵысшьоит, ҳауаажәлар ҳабра ҳахьеизаз, Тамшь иҳадырҵаз, ҳаишьцәа еиҳабацәа, ҳаишьцәа иҳадырҵаз аус ала ҳааит. Раԥхьаӡа иргылан ҳауаажәлар рахь ҳҿы нарханы иаҳҳәар ҳҭахуп. Ари ҳара иҳачҳаит, 25 шықәса ҟаларц акәым, ҳаԥсҭазаара зны ихьхәошәа, зны ицәоушәа акәӡамкәан, уаҩҵас ауаҩы даннеилак амчраҿоума, ауаҩы дҩагылан хадас дҳамазар, аиаша иҳәароуп, иҟоу шыҟоу, абра иаҳзыҟамҵеит, абра ишәаҳҳәаз ҳзыҟамҵеит, абри аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ауаҩы ателехәаԥшраҿы даннеины зегь маншәалоуп, зегь бзиоуп, ауаа ари дырҵәуеит, ҳазҭахым, аоппозициа роума, егьоума, ари дырҵәуеит ҳәа. Ҳара абна ҳанеизоз Тамшь аҷкәынцәа ԥыҭҩык ҳзасит, Гагрантәиоума, Бзыԥынтәиоума, Гәдоуҭантәиоума, абас еибыҳәан иҟарҵеит ҳаишьцәа еиҳабацәа амза 17 рзыҳәаны Гәдоуҭа ақалақь апарк аҿы, апамиатник ахьоу аҿы убра асааҭ 2 рзы амза 17 рзыҳәан ҳаизоит, урҭ аҷкәынцәагьы рыгу ирыбзоу, изыргәамҵуа рыԥсҭазаара, ргәылацәа, дара рхаҭа изыргәамҵуа аусқәа ҳрылацәажәар ҳҭахуп. Ҳраҳар ҳҭахуп аҳәынҭқарра. Рымацара ракәу, ауаажәлар ракәу? Абри еиҳарак раԥхьа иргылан аветеранцәа иалацәажәеит, аветеранцәа ирывагылан ауааԥсыра, егьырҭ ауаажәлар. Хазы аӡәгьы ҳмеибажьап, абра ҳатәаны ана арс ҟаҳҵап, егьиуп, ҳаибажьо ҳалагар, акахьгьы акагьы ахьы ҳаизом ҳәа сгәы иаанагоит. Иуҳәозар, уажәы хазы џьара сферак алган аҳәынҭқарраҿы ирбзианы егьи ус адымкылан ус иауӡом. Раԥхьа иргылан асоциалтә економика аҭагылазаашьа шьҭыхтәуп. Анхаҩцәа ҳамоуп, ҳаишьцәоуп. Сара зҵаарак сҭир сҭахуп аҳәынҭқарра ахадарахь, ахадарахь аҳәынҭқарра. Хымш инеины анхаҩы, анхаҩцәа ахьгәаҟуа инеины мана уахык ирылатәахьоума? Ауааԥсыра абраҟанӡа излааиуа аҟәрышьк рымаӡамкәа. Мизан, узҵаара духеит, иҟалома ихыркәшар? Аҭак ҟарҵар сҭахуп. Мизан, ухаҵкы, дунеихаан ҳара аусура ҳамхны ҳкарыжьуан акәымзар, апрезидентцәа ҳаҩны инеиӡомызт, уи иацгьы убоз. Инеиуаз даан, инеиуаз даан. Аҭак шԥаҟашәҵо? Иқәиргылаз азҵаарақәа ииашоу рацәоуп. Ус ами? Нас ажәақәак сҳәоит сара. Ишәҳәаз зегь зышәзынамыгӡеи? Абас ауп ишеилыскаауа, ус ами? Елеонора, Елеонора, ҳара ҳтема ҳахысны, Нет, ауаҩы азҵаара ақәиргылоит, асоциалтә ԥсҭазаареи зегь еимадами? Еимадоуп, ҳәара аҭахума, аха сааҭк ала ҳазҵаарақәа ара Мизан ииҳәаз зегьы ҳазрылацәажәаӡом. Ишәылшеи, ишәылымшеи. Ҳара ҳаззааз атема убри ҳахшыҩ еибыҭаны иҵегьы ҳамнениақәа еибаҳҳәар иаҳа сгәы иаанагоит. Ари алхрақәа раан иҳәаз, уажә иҟаҵаз, иҟаҵамыз ҳәа уи аҭагылазаашьа уажә ара иаҳӡбо. Аветеранцәа рымҩаҿы днеин дыҩнахысӡомызт, уи хьызга. Ус акәӡами? Уи аҩнахысра иашаӡам. Уи иашаӡам, уи иашаӡам. Уи иашаӡам. Аханатә иашаӡам, аха ауаҩы зегьы нала психикала ҳаиԥшӡам. Ииашоуп, аха зегьы. Иашами? Ииашаӡам, уи иаша ҟаиҵеит ҳәа адунеихаан ҳәашьа сымаӡам. Амала, уи иарбан исмаҳаӡеи? Руслан. Нас абна, абни Агрбеи уаҭах дахьыҩнахысыз, егьи иамадара, абни, уи аинвалидцәа. Аиеи, убри ауп изысҳәо. Руслан акы иҳәар иҭахуп. Исҳәарц исҭаху убри ауп, нас ари уажәы асоциалтә зҵаара, асоциалтә зинхьчара уи ауп ҳазлацәажәо, ҳажәлар ртәы, ҳветеранцәа ртәы, аинвалидцәа ртәы. Нас ари аиқәыршәара, аиҿкаара ус имариоу усӡам, уи зегьы еилышәкаауеит, зегьы ижәдыруеит. Сара салацәажәаӡом, уажә ара шәахьтәоугьы ишәҳәеит, 25 шықәса ҵит, 25 шықәса акгьы ҟаҵаӡам, 25 шықәса аҭагылазаашьақәа еиԥшӡамызт. Уи аибашьра анеилга аблокада аныҟаз ыҟан, зхаҵара анҳаммыз ыҟан, ианҳауаз ыҟоуп, ашьҭахь аусқәа ҳазҿу аиҿкаара. Аха сара исҳәарц исҭаху иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иахьатәи амш аҿы иҳамоу ҭагылазаашьа ҭҵааны ибзианы анаҩс ҳаԥхьаҟа амҩа иаша ылхны ҳақәланы ҳусқәа еиҿаҳкаар азыҳәан. Убри аҟынтәи сара снапы зду асфераҿы иҟоу сҳәоит, асоциалтә сфераҿы. Иахьа имаҷымкәа аусқәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Еиҿаҳкааз, хшыҩҵак змоу азакәанқәа еидкыланы иҳамоуп, убырҭ ҳаԥхьаҟа ишахәҭоу еиԥш инаганы аиҳабыра рҿы, апарламент аҿы иҳадкыланы систематә знеишьа, асистема ԥсахтәуп иахьа иҳамоу, еиҿкааны иахьатәи аамҭа ҳацныҟәаратә убри аҩыза асистема анҳадҳкылалак, анаҩс ԥшьшьала. Уи программала еиқәыршәатәуп, уи аамҭагьы аҭахуп. Абри ҳара ишаҳҭаху еиԥш шықәсык, ҩышықәсала абри зегьы ааиҿкааны, иара асистема аус ауны, иаразнак алҵшәа бзиа ҟалоит ҳәа ҳгәыӷыргьы, ҟалашьа змамоуп. Ари аҳәынҭқарра ргылароуп, аҳәынҭқарратә ус еиҿкаароуп, аамҭа аҭахуп. Иахьа имаҷымкәа аусқәа. Амизан, ухаҵкы, акы сазҵаар сҭахуп. Абри иҟалоит, иҟалоит, ухаҵкы. Абри политика усу, асоциалтә ԥсҭазаара шәашьҭоу? Аполитика шәаҟәыҵ, аинвалидгьы шәиҟәаҵ, ҳвокзал шәымбаӡо, ианиасуа абрахь аҩада иԥшуама? Авокзал рзаҳамҵаӡеит, арахь шәыԥшыруа, иҟоу шәымбаӡо, агостиницақәа, иҩнцәа зегьы анцәа ириҭааит, аха иҟоу авокзалҵәҟьа рзаҳамҵаӡеит. Ҳаҟәыҵып аинвалид итәы, ҳалгоит, аҳача 12 шықәса ракәхап, нас ҳаргьы ҳаԥсуеит, ргәы дырҭынчуан акәхап, егьи. Ус ацәажәара иашаӡам. Егьыс, ари ҳара ҳцангьы ҳаангьы аамҭа аҭаху, аамҭа анбаҭаху, ажәлар инҵәеит. Усҟан саҭамыз, аҵеи дсымаӡамызт, схәыҷы 25 шықәса ихыҵуеит. Ак шаҟәи амц ҳәарақәа ҳарҟәаҵны, сара просто акызаҵәык сызшәо шәасҳәап. Момо, момо, лично сара уасымҳәаӡеит сара. Амц уҳәеит ҳәа. Уара, шәабра иаҳҳәаз саламшәеит сара. Амц ҳәара адәахьы, адәахьы. Сара ишәасҳәарц исҭаху убри ауп. Ҳара, сара ахааны ԥара зума, хьа зума, закәызаалак аԥсуа сеихсӡом. Уи нас уанҳәаҵәҟьа сеиҳәар, сыздыруам, иаауаха. Агьыс, убри заамҭа ҟало, шәхаҵкы, ҵарауаа, убри заамҭа ааиуеит. Убра иҟои, абра иҟои ҳара аишьцәа, просто ҳаибадыршьуеит. Уи сара ишәасҳәеит, абри дызусҭада, абра итәаз дхагоума? Ара ҳанеиза, наскьысла ҳаибадырбон анаркоманцәа. Дара ракәҵәҟьоуп анаркоманцәа. Сара аибашьра анҵәа, 300 ампыл сыман анорфин, зныкгьы ахә сыласымҵац. Анаркоманцәа еизеит ҳәа, тамшьи ҳаибадырбот. Исҳәарц исҭаху. Уаҩҵас ҳаишьцәами, Аԥсынра ҳамиааи, ҳаицыми еибашьи, аи ҳмҳәаӡеит аӡәгьы. Уаҩҵас рхы анымҩаԥырымга, убри ҟалоит агәра шәсырго. Просто ҳаиҿарыжьуеит, абри ишааз, ишԥаҟаз иара, рызегьы абункерқәа иҭатәаны, Уара, сара ҳакәын аԥхьа ицоз. Егьырҭ зегьы абункерқәа роума иахьцоз, аблиндажқәа рҭатәамзи, уажәы иҭыҵын. Уи ара Тамшьгьы исҳәон. Уажәы иҭыҵын, инеины абанкқәа ирыҩнатәеит, банкми иахьа премьер-министрзар, нас я имею в виду, уи нас игәы иалсӡом, уи из личный сымҳәаӡеит, аха вообще нас любой министр, любой министр, да, нас. Ҳаитәоуп игәаԥӡа, ҷыгә-ҷыгәӡа, ус ҳазмада, ара ҳзын есымша аибашьра иалагалома арҭ ҳаргәалашәаларц азыҳәан. Дмитри, Рауль акы ациҵар иҭахын? Абри ацҵара исҳәарц исҭаху убри акәын. Абри ииҳәаз инацҵаны исҳәо убриоуп. Абас инцәыҵ-аацәыҵын, нас ақыҭаҿы иаҳа иласны, нас уи иахьырҳәогьы рдыруазар акәхап, иахьырымҳәогьы рдыруазар акәхап, иаҳа сыгәра ргома, егьоума. Инцәыҵ-аацәыҵны абас аҳәара иалагахьеит. Абри ажәытә абыргра аныҟаз еиԥш абас ҳабрагьырц аҟынӡа ҳнаргеит ҳәа абас рҳәо иалагеит. Избан изабрагьуеи? Ауаҩы иҭагылазаашьа аныцәгьахалак, убас ауп ишыҟоу. Уамбрагьыр, укны уҭаркуеит, утеррориступ ҳәа уркуеит, ирҭаху зегь ҟарҵо. Иаауҭаху ҟарҵоит, иаразнак иҷыгәны. Сеилымкааит сара, наоборот, ауаа иҭакны ҭарымкит. Аиеи, нас сара уажәы аминистрцәа ҳаӡбахә рҳәоит азыҳәан, саргьы нас ажәақәак нацсҵап иҟалозар. Сара убас исҳәарц сҭахуп, ари аминистрцәагьы шәара шәеиԥшуп, шәа шәшынхо еиԥшуп, шәара ишәылҵыз ҳауп. Абра ақыҭаҿ шәнеихьоу иҳәан, ақыҭаҿ сааӡеит, сара исухагьы срылатәоуп. Ақыҭанхамҩагьы закәу здыруан, сара сеиԥшуп егьырҭ сҩызцәагьы, аминистрцәагьы зегьы. Ас уажә ишышәҳәо еиԥш, ас ркреслаҿ иқәтәоуп, рбақь ас итәоуп ҳәа ус иҟаӡам. Зегьы аусура иаҿуп. Абра сара ԥыхьа салаган исҳәон абри асистема ҳара ҳазҿу ҳәа. Абри аилазаараҿ салоуп, аминистрцәа реилазаара. Сара исаҳауеит, сара избоит, дарбанзаалак аминиструма, дара иара иус дызҿу аҿы зегьы зҿу иахьа абри ауп, асистема аԥсахра. Асистема ԥсахтәуп, аус ауроуп, аамҭагьы аҭахуп алҵшәа аҟаларазы. Убри ауп ҳазегь ҳазҿу. Иҟалозар убри Зҵаарак сымоуп, нас. Иҳашәараӡа. Ишәаҳраӡоижьҭеи шәаргьы зегьы ԥыҭк ҵуеит, нас ҳаргьы иҳазҳауа ҳалагеит ҳқәыԥшқәа аибашьра анцоз. Абри лымкаала зҵаарак сымоуп. Ара нас убыс убри еиҿыркааит, ҳара нас даҽа ефирк, даҽа варианткгьы ҳақәгәыӷуан, егьиуан, аха ҳахьылатәаз, ҳахьылацәажәоз бзиоуп. Ашәҟәы сымоуп ижәиз, аибашьра аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара, рҭагылазаашьа ҳәа уи аҩыза сара макьана сыгәра зго ыҟоуп, угәы иалымсын, уара аполитика уҭахызар, сара сымҩаԥгаҩуп, ашәҟәы ҳауеит. Официалла, урыс бызшәала иаашәышьҭыз, ҳаԥсҭазаара, Елеонора, Мизан, ухаҵкы, иаашәышьҭыз ашәҟәы иаҳәо, ажәа суҭар ҟалома, макьана сымҩаԥгаҩуп. Ашәҟәы ҳауит урыс бызшәала, хотим обсудить, я цитирую, социальное положение ветеранов, инвалидов Отечественной войны. Режиссёр Валерий Кураско, занесите мне, пожалуйста, их письмо. Ҳара убри ҳҽазыҟаҵан ҳауп. Ну, ас ҟауҵар ауама, угәы иалымсын, аха. Шәара аполитика акреслақәа. Ну да. Елеонора, ҳара ҳаззеизаз, ара ҳаззааиз иахьа ҳасоциал-економикагьы, ҳара са иаҵшьны исҳәеит уажәраанӡагьы, ҳмеибажьап, егьип ҳәа. Асоциалтә економика зыхҟьо иахьа ари политикаӡами, ари аҳәынҭқарра. Это социально-экономическая политика. Уажә бара аполитика ҳаламцәажәап, ҳаҟаҵоуп, ҳазлацәажәо. Сара хлымкаала зҵаарак сымоуп. Уара ацәгьа ҟалаӡом, ҳаидтәаланы ҳаицәажәозар ацәгьа ҟалаӡом. Иаҳзаашәышьҭыз атемоуп ҳазлацәажәо. Сара ишәсырбоит шәышәҟәы иаашәышьҭыз. Мизан, аҩызцәа, сшәыхәаԥш. Пожалуйста, уаҵәы аефир еиҭа имҩаԥаҳгар ҟалоит аҩызцәа. Ҳара ҳтема еибаҳҳәаз акакәын. Уара иуҳәоз зегьы-зегьы сазыӡырҩуеит. Иахьадагьы, аԥыхьагьы ҳаиқәшәахьеит, аполитика аганахьала имаҷымкәа абри астудиаҿы ҳаицәажәахьеит. Уи иахьа узбар даҽакала, аха уара даара опыт змоу ауаҩы уоуп, ус баша иҟаумҵаӡеит уажә, сааухәшоуп, аиаша иаартны иуасҳәап. Уара иуҭахыз, иуҳәарц иуҭахыз иуҳәеит, иуҳәарц иуҭахыз объявление ҟауҵеит, сухәшоуп. Убри ухәы иаурхәоит. Иауеи, ҳгәы аартны апроблема иаҟоу, абри апроблема иаҟоуми, абри ҳалацәажәап ҳәа уакәӡами абра астудиаҿы ҳаззааиз? Нас уи еибаҳамҳәакәа сара еиҭасҳәоит, абра еидтәалоу еиԥш, шәгәы зшәыхьуа, саргьы убасҵәҟьа сгәы сыхьуеит, сара убасҵәҟьа сгәы иалоуп иҟоу, иаҳзыҟамҵаз аҳәынҭқарраҿы, сара убасҵәҟьа сгәы иалоуп, исҭахуп иахьа Аԥсны иреиӷьу аҳәынҭқаррақәа рыгәҭа ҳалагара азыҳәан. Уи аҭагылазаашьа ааигәагьы ҳааӡам, уигьы здыруеит сара. Уи ҳаибажьы акәӡам, ари ҳара аӡә даҳхьчоит, ани даҳхьчоит, апрезидент даҳхьчоит, Кабмин даҳхьчоит, уара урҭ рхы дара ирыхьчааит, уара уи акәӡам иахьатәи ҳалацәажәара. Иахьа Аслан, ухаҵкы, абри асоциалтә ҭагылазаашьа инвалидцәа ҳамҳәеит, убри аветеранцәа ҳамҳәеит, убри ҳалацәажәара. Аслан, ухаҵкы, иҟалозар, абра Дмитри. Аплощадь аантәи ауаҩы данааҳашьҭыз, нас, абас аделегациа абарҭ зегьы ргәамҵуаз аҳәса ҳазышәмырцәа, вот ателевидение, вот аветеранцәа обращение ҟарҵарц рҭахын, нас знык, ҩынтә, хынтә иааихьеит абри ателевидение. Сҿы шәнеида? Са сахь џьарак шәаҟаз. Ҳаҷкәынцәа цеит. Иаба? Имаҭка, абрахь ауп ателевидение. Изҿы шәнеида, зҿы хыхьӡҳәала? Са исыздырӡом, аха точно иааит. Абри захьӡу. Точно иааит абра. Зҿы шәнеида, аиҳабы лҿы шәаҟазма, мап зкыда, Мизан? Ара аҷкәынцәа иааны иҟаз са схаҭала срылахәӡамызт, аха уа ԥыҭҩык еилагылан, зҿы инеиз хаҭала са жәлала уажәы еилаҳаргаӡом. Уи алымсын, аха уара мап зкыз. Ара уажәы хаҭала зҿы ҳнеиз, зҿы ҳаиз акәӡам аилыргара ҳзааз, ара ишәҳәазгьы са сақәсаҳаҭым шәасҳәап. Мизан, так, минуҭзаҵә саҭаамыз. Амҩаԥгаҩ, шәхаҵкы сысасцәа, амҩаԥгаҩ Мизан, адырраҭара уҽазыҟауҵоит. Шәара ашәҟәы ҳзаашәышьҭит, угәы иалымсын, уара уполитиказар, аполитика иазку азҵаара усҟан даҽа категориак ауаа асыԥхьоит. Ашәҟәы даҽазнык исҳәоит, иануп, иҩны. Нет, ус иҟашәҵоит, сара амц сҳәошәа, сара амцҳәара бзиа избаӡом. Аибашьра саргьы салахәын, сыԥшәмагь далахәын, ус аветеранцәа. Аветеранцәа иаҳгәаԥхаӡом вообще. Убри даҽакуп, аха асоциалтә ԥсҭазаара кыр шәзацҵома, кыр шәзеиӷьтәуама? Акресло атемақәа, уи даҽакуп, ауаа аполитикцәа, аполитика захьӡу амчрахь анеироуп. Уи даҽа зҵаароуп. Уи уҭахызар, усҟан апартиа форум иалоу ахаҭарнакцәа ааҳгароуп, амцахара, егьырҭ апартиақәа, ҳара. Елеонора, ҳара ара ҳзааит ҽазнык. Ишәзеиӷьтәуама? Шәа шәзааиз аполитика шәымоуп, угәы иалымсын, Мизан. Арҭ ветеранцәа, арҭ ветеранцәа. Уаҳҳәап, уара узрыцу хаҭала? Хаҭала сызрыцу сабгьы дибахьоу. Даҽа ветеранк еилыскааит, уара ҳаргьы. Аашьак сымамзар, ара мшәан. Нет, иумоуп аашьа, аха аветеранцәа рыԥсҭазаара еиӷьуҭәарц уҭаху? Нет, шәсырцәажәоит, уҩыза бзиа избаӡом. Сейчас отвечу, абри дызҳасуа. Абри дышхәыҷыз иашьа са сгруппа аан даан. Абри, еилыскааит, сара издыруеит уи. Абри нас дышхәыҷыз, арахь ҳахь дхалон, Кәыдрыҟагьы, нас, ари, нас иҵара, иарагьы, нас убра ҳаизара аанда иҽаналаирхәуа, Мизан, уҳаццар ҳҭахуп ҳәа са соуп изҳәаз. Еилыскааит, ибзиоуп, аха ҳара аибашьра аветеранцәа рсоциалтә ԥсҭазаара ҳәа ҳашәҳәеит, ус ами? Еилаҳкааит. Аха аҭак ҟарҵа. Дара. Абри улықәҟьаны џьара акы ҳәа. Нет, акы ҳәа акәӡам, ус иҟоуп, ус аиакәым, сзуҳәар, саргьы исуӡом, аҟәыд счаԥаӡомызт. Шәгәы иалымсын. Аҟәыд чаԥоит ҳәа аӡәгьы иаҳамҳәаӡеит. Ҳара иҳашәҳәаз атема сҽазыҟасҵеит, сагьадгылоит аветеранцәа ртема. Аполитика ани иаҳдыруа ҳзышьцылахьоу. Ана ҳашьцәа итәои ҳареи ҳаибашәмыршьын. Акрышәҳәар шәҭахума? Убриоуп ишәасҳәо. Излеиӷьаҳтәуеи, абга ахьҭам ала ҭашӡом. Аветеранцәа рыԥсҭазаара, Џьамыӷәа зхызгаз иаҳзеиӷьтәуама? Еиӷьҳтәуп. Ишәҳәаз крышәзынамыгӡама, иара иахьа ҿырԥшыгас иааҳгаз ҩышықәса рыла ҩынтә еиҳахеит аҳәынҭқарра аветеранцәа ирзоуныжьу аԥара 300, значит, официалла ироуа. Официалла ироуа, ҩынтә еиҳаҳтәит ҳәа иааугауӡами иаҳҳәо, иҳамҳәеи, иҵегь еиӷьхаратәы алшара ҳаур ҳҭахуп. Иахьа асистема ҳаргылоит ҳәа иҳәеит аминистр дахьтәоу. Уи ҽнакала иузыҟамҵо усуп. Аха ҩышықәса, хышықәса рыла ҩынтә еиҳахазар, даҽа ҩышықәса, хышықәса рыла ҳақәгәыӷуеит, даҽа ҩынтә еиҳахоит ҳәа. Убриоуп. Уажәы ара Даҽа темак шәҭахызар иаҳҳәап, Аԥсны акриминогентә ҭагылазаашьа, мамзаргьы даҽакы, даҽа дырраҭарак, ашәахьа, аҩаша ианышәҭаху? Уи, Дмитри? Ара сара абра еиҭах аҳәара ҟасҵоит, абра аиҳабацәа тәоуп, аиҳабыра аан аус руеит. Сара, нас, каждый день аус суӡом, ақыҭақәа раан соуп, уа сыҟоуп, ақыҭақәа, инвалидцәа, ветеранцәа ҳаиқәшәоит, ауаа, Аԥсны иқәынхо ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит. Апроблемақәа шьурҭ ихәарҭаӡам. Вообще ихәарҭаӡам, просто иаҳҭахӡам ҳара, убра ҳашьцәа роуп зегьы итәоу. Иаҳҭахӡам убра абас ҳаигәыдланы, абри абас иҟамларц азыҳәан, абри азыҳәан ҳалацәажәарц ҳааины ҳтәоуп абра. Шәышәҟәаҿы иаҳзанышәҵар уааз, ма аԥыза-министр дааҳгон, убри шәа шәызҿу еилыскааит. Шәа шәгәы иаанагома, ҳара ҳгәы наӡаны ҳаҟоуп ҳәа зегьы? Убри ушьҭаны иҳамҳәаӡеит, ирымҳәаӡеит, аӡәы имҳәаӡо. Ҳгәы еихшәо. Ҳгәы еихшәо. Абас уцәажәо, ҳаибашәмыршьын, уа итәоу ҳа ҳакәӡам, иара абра ҳааины ҳаудтәалоит, ара иҟоумҵои акрулшозар? Абра акы умҳәо иуҭаху. Акрулшозаргьы, узықәԥараны иҟада? Ишԥаҟауҵо? Убри ҳәашьас иашьҭоу ҳаргьы ҳгәы блуеит ҳҳәеит ара. Аслан иҳәеит, ҳаргьы шәа шәеиҳа хьаас иҳамоуп, ҳаргьы аибашьра ҳалҵит, ҳаргьы абри иҟалара азыҳәаны даара аџьабаа даҳбалеит. Ҳгәы ԥҵәеит, ҳгәы, ажәлар ргәы ԥҵәаны иҟоуп адәахьы сҳәеит. Шәара адәахьы шәымнеиуа сыздырам, аха ауаа срылоуп. Ак уасҳәаша, саҭамзааит, саҭамзааит. Уара агәра ганы уоума, абыржәы убас аполитикахь ҳаианагылеит, Елеонора, саҭамзааит, нас уаҳа еибаҳҳәо сыздыруам сара. Уара акык, ҩбак, хԥак, абри ҟаҳҵап, абри ҟаҳҵап, абри ҟаҳҵап ҳәа ҳаидгылап ҳәа убри ҳаумҳәо уара. Проблема ҳаумҳәо уара. Уара шәарагьы шәаԥсаӡам, иҟоу жәдыруа бабара, уаҵәы шәусқәа цәгьахоит. Иааҟаҳҵаз зегьы. Нас уара уаҵәы сусқәа цәгьахозар? Уара уами аус зура. Аиеи, сасоуп, саргьы аҭакԥхықәра сыдуп, саргьы аҭакԥхықәра сыдуп, саукәшоуп. Саргьы избоит сҳәеит иҟақәо, саргьы исгәамԥхогьы даара ирацәоуп, аха иахьатәи ҳпередача уи акәзар изызкыз, уигьы ҳалацәажәоит. Иахьатәи ҳпередача зызкыз аветеранцәа, аинвалидцәа рҭагылазаашьоуп ҳамҳәеи, убри ҳзавсны ҳазцои уара? Урҭ ирҳәоз ами ҳара ҳазҿу, уара, ҳазлацәажәоз уи цәгьала иоуп. Уара уи умҳәо, нас, ицәырумго, уи ауп исҳәо. Ара акызаҵәык, абри нас уиаҟара абрахь, абра ааира уиаҟара сымнамызт. Мамоу, иахьазаҵәык ауп санааиз, абышьҭа убас аус ҟалеит, уажәы Елеонора бызҵаарақәагьы санрызхәыц, адиктофон уџьыба илҭаҵаны, по факту абри абас ауаҩы ианиҳәалак иаҳа бгәы иахәон, ус ами? Нет. Ҽазнык, мышкы зны ааира сықәшәар, убри егьыҟасҵо. Адиктофон ара иануп, авидео. Мамоу, иакәӡам, уи, абни иҳәан, ари иҳәан, ани дызусҭоу, ани дызусҭоу, ҳами ишаҳҳәо. Раули, ухаҵкы, иҟалома азҵаара усҭар? Сшәазҵааит, шәаазмышьҭыз дзусҭада? Ахьӡ шәҳәом, атема иарбаны ишәҭахыз ашәҟәы даҽазнык саԥхьарыма? Асоциалтә ԥсҭазаара ҳҳәан, аиҳабыра рахь ҳасит. Ари иаҳҳәом ҳәа са сжурналистума, ауаа ҳашьҭаны ихалан иааит, абас, абас, абри аплощадь аан ианеиз, аинвалидцәа, аветеранцәа халан ицәажәарц рҭахуп анырҳәа, сара аусура самырхуеит уи азыҳәаны ҳәа ҳалҳәан, аиҳабы рҳәеит, арахь ҳгьежьны ҳааит рҳәеит. Абас ҳарҳәеит. Ушьҭа абри са сжурналистума, лыхьӡ лыжәла ҭасҩуам. Иҟаз сҳәеит. 52 года схыҵуеит, абас аанбара бызжьалоит стәан. Амаҭәар ахьӡ уҳәалар иаҳа еиӷьуп. Шәара амаҭәар, адырраҭара амҩаԥгаҩ дамоуп, арежиссиор дамоуп, атема ҳзаашәышьҭит. Ҳара иахьынӡаҳалшоз ҳҽазыҟаҳҵеит, аибашьра аветеранцәа ирыхәҭоу, даҽа 20 шықәса ҵыргьы ирыхәҭаҵәҟьоу аԥсуа ҳәынҭқарра иалымшаргьы ҟалап. 50% ыҟазар, абас еиӷьасшьоит. Аиеи, иалымшаргьы ҟалап, ирықәнаго ҳзыҟаҵама? Ихәҭоу, имазар. 50, абантәоугәа иара излаҳхуа арбан 50%? Иҟаӡам аҟәрышь, узоуми? Мамоу, исзеилымкааит, 50% иабантәи? Иқәнаго. Иқәнаго, уи иқәнаго. Ҳара аӡәы аԥара иаҳҭарц ҳмааӡеит, еиҭахгьы сара исҳәаз цқьа аҷкәынцәа, нас, ма ибзианы исзымҳәаӡеи, ма сыздырам. Абра адәахьы ахымҩаԥгарақәа шцо ала, ҳаибамшьар ҳәа сара абџьар кыр улшозар иҟоумҵо ҳәа соуҳәан еиԥш, уаргьы ашыԥқәа умоу сылшозар ҳәа сақәԥара смааӡеит. Сара ҳа ҳаарышьҭит, ҳалацәажәоит, иаҳҳәеит, ушьҭан ацәгьара алымҵаат, шәнаԥшы-ааԥшны аус шәуа ҳҳәеит. Абас шәзаарыцҳаит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Иҟалозар акы. Жәахак ацсҵар сҭахын, иауазар. Иҳакәшоит, иҳәа. Исҳәарц исҭаху убри ауп, нас ҳазлацәажәо асоциалтә еиқәыршәароуп, убри асоциалтә еиҿкаара, абри, иара апроблемақәагьы убрантә иаауеит, хымԥада. Абри ара, нас, уажә астудиаҿы ҳаиқәшәеит шәаргьы ҳаргьы, аха аус ахаҳауагьы есыҽны абас аинвалидцәа ҳазнеиуеит, азҵаарақәа шьҭырхуеит, азҵаарақәа рыӡбара ҳаҿуп, аминистрцәа реилазаараҿы, аҳәынҭқарра ахада иҿы еснагь абри ҳалацәажәоит. Убра аминистрцәа реилазаара ахадагьы абри аҩыза ажәалагала ҟаиҵеит, афинансқәа рминистр идиҵеит, иҭышәҵа, игәашәҭа, 2018 шықәса азыҳәан аинвалидцәа, урҭ ртәанчахәы аҳаракра иҳалшо ишԥаҟоу ҳәа. Нас аҩбатәи зҵаарагьы сҳәар сҭахуп, аветеранцәа егьирахь, ахәрақәа змам, мамзаргьы аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа змам, абри тәанчахәы змоу убырҭ рҭагылазаашьа шԥаҟоу ҳәа. Урҭ иахьа закәанла дара ирызкны акгьы ыҟаӡам. Акгьы ыҟаӡам. Аха ишәасҳәар сҭахуп, уажәы Асовет мчра аныҟаз Аџьынџьтәылатәи еибашьра 45 шықәса ирылахәыз убырҭ иахьа ироуеит Урыстәылагьы, иара Асовет мчра ихаҵанакуаз аҳәаақәа рҿгьы зегьы ироуеит абри атәанчахәы, как ветеран войны. Аха уигьы 10 шықәса, 20 шықәса рыла аибашьра анеилга усҟан аҳәынҭқарра ду аҿгьы ирзымӡбӡеит, ирзеиҿымкааӡеит урҭ ироуратәы. Уи ԥыҭк инаскьаганы лассы насоуп ианроу абри. Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы шәааи иаҳԥхьаӡап, нас асиа макьана иаша инагӡаны ишьақәыргылаӡам ҳҳәеит, 20 нызқьҩык роума шаҟаҩ ыҟоу сыздыруам, аха 5-5 нызқь рзыҟаҳҵаргьы, миллиард шаҟа ҳкылсуеит, миллиардқәа рышҟа ҳагоит. Уи изы алшара иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра иамаӡам. Аха хәыҷы-хәыҷы, абри ишаҳҳәаз еиԥш, системала, иара ҳаекономика шьҭыҵратәы, ҳаԥсҭазаара, абри ҳулафахәы шьҭыҵратәы, абарҭқәа зегьы аныҟаҳҵалак, анаҩс ԥшьшьала убригьы убра ҳазнеиуеит. Аветеранцәагьы мышкызны аамҭала нас хара иаҳмгар, ҳҳәынҭқарра ирласны еиҿаҳкаар, ирласны иҳаргылар, егьигьы ирласны иаҳзааиуеит убри аҩыза аамҭа акроуратә ианаҳаӡбо. Иахьатәила уи аҳәынҭқарра алшара замам агәра шәсыргоит аветеран изыҳәан. Аинвалидцәа ртәы еилкаауп, иҭахаз рҭаҳцәа ртәы, ҳамҭа зауз урҭ ртәы еилкаауп, урҭ иахьагьы иҳалшо ацхыраара раҳҭоит. Аха егьи зегьы уи аамҭа аҭахуп, знеишьа аҭахуп. Уи ишысҳәаз еиԥш, Асовет Еидгылагьы иаразнак ирзымӡбеит, ҳәынҭқарра дуун, амч змаз ҳәынҭқарран. Аха иахьа ҳҳәынҭқарра хәыҷаҿы ҳаргьы излаҳалшо убри ашҟагьы амҩа ҳақәуп. Аамҭа аҭахуп. Иҭабуп, Руслан, исыҵеиҳәоит арежиссиор, ҳдырраҭара сааҭк иналагӡаны аефир аҿ ҳаҟоуп, дырраҭарак аҿы 25 проблема ҳзышьҭыхӡом, хаҭала амчра, ишышәҳәаз еиԥш, адәахьы ушьҭан аиҿахысра иазкызар, усҟан даҽа категориак ацыԥхьалон. Шәгәы иалымсын, даҽазнык еиҭасҳәоит, аполитика политикоуп, ҳара ажурналистцәа ҳҽазыҟаҳҵароуп атема. Иахьынӡасылшоз, намысла азҵаарақәа ақәсыргылон, иҭабуп шәахьааиз, иага еибаҳҳәаргьы зегь акоуп, ҳәынҭқаррак аҿ ҳанхоит, ҳаԥсадгьыл азыҳәан акәын ҳзеибашьуаз. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы, аветеранцәа рыԥсҭазаара аԥсуа ҳәынҭқарра иахьынӡахәҭоу иахылаԥшуа Анцәа иҟаиҵаат. Даҽа темак азыҳәан, иааиуа амчыбжь азыҳәан ҳашәзыԥшуп, иҭабуп аџьабаа ахьыжәбаз зегьы, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аизара», иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз, шәахәаԥшла «Аизара». Абзиаразы. Абзиаразы.